For you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges village with love shines through. Your golden moonlight. Me a ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui, aki mereng a suliu. E tia el mo me ng sel kot el last el program er a Kaukisechakl er a rak er a 2021. El a rak, el ng okedei el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er a rak er a 2021. Me a ldi medechel a eru el klebesei, e ke di muu el mo er a beches el rak. A program er chelecha el kuk belsechel a kot e ng tia kid el rak me aika el mla mo merek el rak, e ngak me a Rebechor Aidung a blechoel el co-host er tia el program. E a tirke el long time contributors er tiang a ngar er ngii a Mister Moses Uludong me a Mister Haruo Wilter, el tir a ngar tiang me kede mo dmak e mo kudmeklii tia kid el mo me ng last el program. E a program er chelechang a kede mo osmerii tia el rak, di medechel a eru el klebesei, eru el sils. E kede osmerii a rak me ng soad el nguu tia el program e mo er se doseng year in review. E sel debo er a year in review kede mo nguu er a uchelel nguu el mei el uasei ngera aike el dilubech el tekoi, aike el meklou el tekoi el dilubech el mle impact er a klengar er kid. Me a lechub e ng ikel dilubech el kora ilasech a rengud, ng mlo, kede kora kilebetiekl er ngii el tekoi, aike kid el tekoi el kora kmal mlo impact er a klengar er kid er a bek el sils er kid. Me ng sebeched el whether ng tekoi er a government, ng tekoi er a ukeruul, ng tekoi er a economy, ng tekoi er a skuul, ng ngerachel el tekoi. Me tia kid e ng sebeched el mo bang e mo soiseb er sei kid, e merekong e kede mo start er ngii, me ak nguu el meskau e Mister Uludong, ngak a ngar tilechang me ak nguu el meskau e lorael el mer tiang. E me ka bo mkuk, mkora mo nguu tia el rak el mei, mkora kuk ochotii er kid er a ikel kuk osengem er ngii, me a ikel mle meklou el tekoi el kora dilubech er ngii. Me a dang kmal ungil el beches el rak, me a chedaol sils el mo er a rokui el chad er a Belau el kuk mo sebeched el dmak er tia el program el ngii a ulebongel el program er chelecha el rak, me ng domes a ikel rokui el kuk kora milkedmokl er a beluad me a klengar er kid, e ng kired el uaseng tirke el rokui el meklou el chad el ua ikemam, el mla chad er tia el beluulechad el mla ngar er a okeuid me a derengel el rak. E mla ngar er a chimo er a government, el mo er a ta chimo er a government, except ngka el rubak a mla government er a Siabal el mo er a Merikel. Ikang a locha sebeched el uasei tia kid a locha kot el klou el uai el tekoi a mla dubech er a chelsel chelecha el 2021 el mla meltii tia el beluu. Oi, me ng sel bo domes a ikel dilubech e kede medengei el uasei a beluulechad me a beluu er a Belau a milechesimer. tia el tekoi el rakt er a COVID a uchul. E melekoi e kid er chelecha el rak, a se bo dosiseb er chelecha el rak, e kede mlo ua chesimer er Belau. A mo, ua se kede mekerang e mo omtebechel er tia el rakt, e remuul a klengar er kid me ng lmuut el mo sebechel el mo ua a ngar er a mong, el lak a klengar er kid, e ungil a klengar er kid. Ng di kede medengei el ua se ng meringel, me ng diak el sebechel, diak di el kid a beluu, a rechad el rak el kiei, el uchul me ng kuk delongeled a uchul me ng mo er ngii a kuk ungil a keizai er kid, me a delengchekled a dirrek el telemall me aika kid a. Me kede, a kuk kot el klou el tekoi el dilubech er a beluad e kede mlo start el mesmechokl er ngii, se er a kot el buil el mei. E a ta er a tekoi el dilubech a se, e a beches el kabelment er kid a dilubech. Sel ongeteruich me a ta el kabelment er Belau a dilubech, te beches er a Dolbei Kuloa a mlong, me a beches el president a mlong. E ngka el president a uaisei el program el mla er ngii er sel ongedei el ureor, el ki mo mengedecheduch er ngii tiang, ak di mlo beches el kmo er ngii el uase, ke mla meltii Belau. Ak omdasu el a tekoi er a Merikel el sebeched el uaseng, mla mechereuii tia el beluu, flip er tia el beluu. Er a ikel rokui el tekoi el bla leruul a kmal meklou e mesisiich el tekoi, el tekoi er a iosang, el mo er a tekoi er a tax, me a tekoi er a meklou, el tekoi er a siobai, me a beches el tekoi er a uldasu. El bla leruul, mo ua llach el mo oltaut, me chelechang mo mla mo ta er a klim el llach a mla mo er ngii, el di mo er aika kid el tekoi. E me ko di el sel kmal klou el tekoi a se, sel ngiluu tia el eai el ministry el government el ko a rak el orael el mei, el ngetmokl er ngii el ua de mekeroul er ngii, e ng mla mridii. Mla mridii, e chelechang ng mengedecheduch er ngii, me ng sei kid a kmal klou el tekoi, el kumdasu e kede mla mo start el feel er ngii a rechad er a Belau er chelechang, el lmuut el me chelechang me a rak e ng kmal mo mesisiich. Aika er a ikel kuk ngar er ngii a klungiolel, di kede mo feel er ngii, me a ngar er ngii a kngtil e kede mo mesang. Sei kid a, e merekong e ngar er ngii a kuk komakai el tekoi el ikel kuk mla dubech er a rolel a klechad er kid, er a tekoi er a siukang me a ulderidel el llach, me a kuk tekoi er aika el state government, me a kuk tekoi er a llach, me a tekoi er a kerrekeriil, me a kuk tekoi er aika kid el meklou el tekoi el ngii a mla dubech el domes e dirrek el ongasireng, el a se er a kmal kot el klou el tekoi el mla dubech, sel uasei a kot el merreder er kid el rubak el Ibedul el ko a medengei el rak el ongetakl er a rubekul Belau, el ongetakl er a beluu er Oreor, a mlo smecher. Sei kid el chelechang a ta er a kot el klou el tekoi el mla dubech er Belau, el dirrek el ngodechii a kmal klou el betok el tekoi er tia el beluu. Me a di kid a kuk di nguu el mo sei kid, e merekong a se tia el cheldecheduch, e ki mo kuk omad a ikel kuk ngar er a basio er a ureram, me a ngerchelam, me a ikel kuk ki modengei, el kid aika kid el meklou el ongasireng el tekoi el mla dubech er chelecha el 2021. Saul e Mister Uludong. Ka kuk leko er kau e Mister Wilter. Ng diak, ikel lolekoi a Moses a bebil er a mle happen. E merekong e ng di ngar er ngii a ta er a tekoi el kumdasu e ng kirek el mention er ngii a dorrenges er a Patrick Tellei, e ng kora melekoi el uasei tia el rak er a 2021 a uaia el kora kmal mlo mekdubud me a kodall. Kora kmal betok el chad, el ng mla mo diak di sel payday. Ng mla merael el mo di mo ngii di el weekend, e a kurrenges el leko ng mla mo di diak a weekend kung, di mitil a taem. Mitil a weekend me a mad a kmal betok a kemeldiil el di, me kid a di orrenges er a ngerel Belau. Ng kora dirkak bo kudengei el uasei te tela el chad a milechell el omtechei tirke, e ng di sei kid a ta er a tekoi el kirek el mention er ngii. E dirrek el ngar er ngii a kora effort, kora a rechad er a media, kora uaia el betok el tekoi a lolekoi er a conference, el weekly conference er a president. Me chelechang ng mla mo er ngii a tekoi el uasei ng kired el register a mlid e mekerang. Aika diak el beches el tekoi, ng di dimlak doruul, el a llach a kora mla mo loltaut. Dirrek el mle betok a case er a drugs, ng diak. Aike dirrek el mla er ngii. Ngii teleng kid a diak loa Merikel statistics er ngii a A bek el week el announce el uasei ng mla merael el mo betok a rechad el diak a urerir me a lechub e ng tetela a rechad a miltik a urerir me a diak aikei kid el statistics el produce. Ak di medengei el uasei a rechad er a Bangladesh a dirrek el mlo remei e Moses. Ngka el beches el minister el oungerachel er a labor a mle send er a rebetok el chad er a Bangladesh el mo remei tirke el kora dimlak el kltukl a urerir. Me a rechad a uriul. O, ng uaisei. Sel rak. Sei kid me ng ta er a Ak dirrek el mlo er a Tropicana er a elii el mo mengiil er a bdeluk ak bong e te uasei, sorry, ke ngar er a line e le ng tirka mirrael a rechederir el mo remei me te di teru. Me ng merael el meseked er a rechad el mengiil a sechal me a redil. Ngak a diak a iu me ng di mle merek e ng diak mla er a line. Aike kid a Okay, yes. Okay. Sulang, Mister Kutkabang, e bo er a idung. O, ng di ngak a kumdasu a sel kot el tekoi el dilubech er a rak a tia el mle reshuffle er a government. Change er a teletelel a government er kid. E osiik er a mlo beches el minister el mo lmuut er tia el mlo merek el sandei. E kid a ko el chirrengelii a sel tirke el cabinet er a president a Gaafar a mlo minister er a public health. Dirrek el a rak e kede ua el kora blo demeketii el ta er a ikel kot el beluu er a beluulechad el mlo sebeched el vaccine er a rokui el chad er a beluu er a Belau. Me ng ua el bla el menga chesimer er sel mle close el border el mo er a ikel travel through corridor me aika el bubble, ngerang me a ngerang, aike el mla mesuld el mei er chelecha el sils e ng kede kuk mla mo er a beches el uldasu el uase sel lemei e te mei e kede di subedeterir, te di ngar er sel PCR test. PCR test. E a negative e te ngmasech er a skoki e mei e mo er a beluu e 4 days me ng aike kid el restriction of movement. Restriction of movement a kede kmal mle strict er a last year, me chelecha el rak el mei er a melengel e mla start el open up. Se ta er a kumdasu e ng klou el tekoi el dilubech. A ta er a kmal klou el tekoi el dilubech a Ibedul el mlo smecher. That's right. E dirrek el se er a bo lsecher a Ibedul e ng ua el kora uleker er ngii a beluu er a Belau el uase aika el llechukl el llach me a siukang er kid e ng mekerang a doltirakl. Mekerang a dousbech. Le ng a lsekum ng diak cheleuid e ng mlo klou el kora confusion er a beluu. El uase kid e ng kede ngar er a kmal deruchelled er a rechad er a Belau er a sel bo lengar er ngii a siukang, me sel ngar er ngii a llechul a beluu er a Belau. Dirrek el te betok el mengeteklel Belau a meliseksikt er a medal a kerrekeriil. A chad er a Olbiil er a Ngeaur, Governor er a Ngaraard, me a Governor er a Ngiwal, me a Governor er a Ngerchelong a mlo oltutakl er ngii me a el chelecha el rak e ng mle me a speaker er a Irrai. Me a speaker er a Irrai. Betok a ikel meliseksikt er a beluad el kired el kauklatk er ngii el uase aikei a dilubech el mer kid. Dirrek el kmal mlo klou a tekingel a WIOA. Kede kmal mlo ultuil er a WIOA el chimo el beluu, me kede mlo kaungeroel, me kede mlo metik er ngii el uase a kabelment a dirrek el dimlak loltirakl a llach. E start el tax er tirke el chad el millai a WIOA er tir. Me ng mlo meringel a kabelment el olluut a ududir a rechad. E mlo er ngii a cheldecheduch el uase aike el health insurance me a social security. Aike dirrek el dilubech er chelecha el rak, e a ta er a kmal dilubech a kabelment a di mle kiis el odikii ngike el merreder er a WIOA. E a mle lmuut er chelechang e ng diak lodengei el uase te di uldikii el ngchetirir er ngii, te uldikii el ng tilemellii a llach, le ng diak a uriul, el cheldecheduch er a uriul er aike. El di osisiu me ngka el buik er a tele banking er a FIC. FIC. Aike el bebil er a tekoi el dilubech el mo diak kudengei el uase a due process ng kirel a keskelel tia. Me ngike el Marshall er a court el mla mo dmak a executive branch me a judiciary. Exactly. Oltutakl er ngii. El mle lmuut er chelechang. E kuk denguu er a bita el ua, e a director er a rebulis a mle tuobed er a simbung me a tekoi el uase ngka a ngar er ngii a lechat el mellel er a tekoi er a udoud el oeak a auditor report. E te mo dmak a remerreder e smooth. A kumdasu e ng bebil er a tekoi el chad er a Belau a mlo kora merechel er tir el uasei kang ngera me kede uaisei. Me ng a kumdasu e ng bebil er a tekoi el kired el omes er ngii, le ng chelecha el ta el rak el me lmuut er chelecha el sils, e a Belau a dirk eru el sandei er a lemeteketek a kabelment er ngii. A beluu er Oreor a diak a Ibedul, el diak Ngirioulidid, el diak Ngirechetet, el diak a ngar er ngii a lmuut el, me ng betok a ikel kuk ngesuub a klobak er a beluu er Oreor er chelecha el sils e le ng diak a ta er a dilubech el tekoi a rechiungel er a Ngermid a kuk kemam a rechad, kid a chad er Oreor a mlo diak klautok er a uaseng. Ta me a rechiungel e dirkak aika ikel bebil a tekoi el dilubech er chelecha el rak e dirkak a answer el mo er ngii. A kabelment er a Merikel a uriul er a 23 el rak, a 3 el rak el chad er a compact, e te kudmeklii a klsoldau er tir e nguu el me metengel er a beluu er a Belau. Aike bebil a tekoi el ikel meklou el tekinged a chad er a Belau. Ak kora di ngar er a review, e. Aisei. A president er kid a di mlo a uldesuel ngii me a rechad er a tiang FI, FIC? Tia el forum, Pacific, PIF. E ng di, e ng silodir a kesus el uasei, se bo locha tekinged e kede tuobed el merael. Uaisei. Me ng kede tilobed er a forum. A lsekum ng diak keleuid e ng sera el me ambassador er a Australia, a ta er a mle ker er a rechad er a media el mo er ngii a uasei, kemiu kede dirk kauchad. E ng bebil a tekoi el dilubech el kumerang er a sel ta el rak e kid a chad er a Kausisechakl a melsaod, el a diak a answer er ngii el bebil a tekoi. Sel ta er a mle kirel mekedmokl e dimlak el mekedmokl e soak el di bring it up. Tia el tekoi er a NG. Kede dirrek el kmal ulemdasu el uasei, ng kirel mekedmokl a tekoi er a alternate energy, a year 2024, ng mla mo 30%. Aike el cheldecheduch a di mle tekoi er a ngor. Aike a mle cheldecheduch el meklou el cheldecheduch el kid a rechad er a Kausisechakl a bebil er a taem e kede mlo kautitakang er ngii er a teletelel a ureor me ng. Ak kora di nguu el me lmuut er chelechang e sel last el tekoi el bla kbo kudengei el uasei ng dirkak el mekedmokl. Ngike el mlo merek el president er a uchei er a lorael e ng dilu el uasei ak tomtemii tia el rael. Me sel lemei e next administration, e ng di mei el mo mengedmokl er kid el kirel tia el renegotiation or financial review er a Compact er a Free Association. A doltirakl er a tekingel a president, e ng bechel e bebul a tebel, e diak a ngera el ngar er ngii, e diak a cheldecheduch el merael. Ak kora di break it, e ikel bebil a tekoi el soak el review, e ke mesulang. Uaisei. Diak, mesulang er a Boraidung, e ak dirrek el di mo, e da kuk di comment er ngak el kirel aika kid el. Kede blechoel el uasei, it was an eventful year. Mle betok a tekoi el dilubech. Ng di right off the bat a ikel four el meklou el tekoi el dirrek el kumdasu e kmal mle klou a impact er ngii, ua el kora mle define er a teletelel tia el rak el kid a ngar er ngii. Se er a January 3 er a rak, e kid a mlo roll out a ikel first el 2,800 dose er a Moderna. Sei kid a mlo start, me ng kede mle part er sel Operation Warp Speed er a beluu er a Merikel. Me ng se bla el extend er ngii el mo er a ikel territories me a FAS state. A uchul me a Belau a dirrek el kmal mle mereched. Kede mle ta er a mle ikel kot el beluu er a beluulechad el start a vaccination er kid. El all time e sel latest el report er a Ministry of Health a December 28, e ng ouchais el uasei a beluu er a Belau a mla reach er a 95% el coverage er ngii er a vaccination rate. Se ikel two dose, at least two dose. Sei kid, e kid, tia kid er a bo el klou el story er a uchelel a rak el me lmuut el rak. Tia el tekoi er a vaccination. Kede mla er ngii el mo el mong e ng mo er teenage, adolescents, e le ng tirka el kuk mekekerei el ngalek er chelechang, el ngar er a 5 to 10 years old. E kede mo merek e mo er ngii a boosters, me a third shots, me tia kid er a dengar er a chelsel el me lmuut er chelecha el taem. Ongerung a el klou el tekoi el dilubech er a rak a tia el inauguration, tia el beches el government. President, tia el ongeteruich me a ongeru, tia el ongeteruich me a ongeru el government, e? Ongeteruich me a ta. Ongeteruich me a ta el government, constitutional government a beluu er a Belau. President Whipps me a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E kemiu tia el mlo touch a ikel bebil er a lekildmokl tia el beches el government, especially a President Whipps el betok a ikel major legislations. Aika diak el ketenged el mesaod er chelecha el rak. A rua offshore company a mle cheldecheduch er a ngar er a mong me ng bai kuk di chelecha el taem e ng a kuk a politics a mlo sebechel el kudmokl a ikakid el llach e odubech er chelechang. Me aikei a major legislations me a olobengkel tia el reorganization er a government, kmal major reorganization er a government. Me kid tia el dirk ngar er a chelsel me lmuut er chelechang. Whether ng aikang mo ungil, ng diak, a sei kid a dirk bo domes er ngii er a rak el sils el mera el mei. Se el ongedei a Typhoon Surigae. Se delal a issue le ng, if I remember correctly, ng mle ngar er a $3 million a damage assessment er sei. Betok a blai el miltemall, me a dirrek el public facilities me ng miltemall. Di sel kmal mle klou el ua de kora chimo el beluu el mlo mesaod er ngii, e dirk mesaod er ngii me lmuut er chelechang, sel response er a government el bo er se er a typhoon er a lorael. Sei kid a beluu er a Belau el di mlo mengerodech el kirel el kede, Tia el mera el beluu a betok. Sei kid, oi. Engdi a tia el communication er a rechad el oungerachel er tia el ureor, a emergency, me a buai a ua el blo lak el sebechel el mo ungil me ng mei el subechir er kid me a klisichel a dimlak di expect er ngii. E ng merael el mesa er a lorael e kede dengchokl el chelebangel er a beluu el telemall me a rechad el mla meteruul a rekeblirir me a kloklir. A ongeuang, a tia el kodellel a Ibedul. Ng klou el tekoi le ng a Ibedul a meketeketang el mla mo okoua me a derengel rak. A bai mo okeim el rak er a Ibedul, e part er tia el Palau Council of Chiefs, chairman er a Palau Council of Chiefs. E mla ngar er a betok el tekoi er a tia el political development, history er a beluu er a Belau, er a ngar er a 70s el mera el mei. Me ng he's been in there right from the beginning. Ng di ng diak el sal sei kid a ua rirellii me ng kmal mlo klou el tekoi tia el. Of course, e ng klou el tekoi. Ng di sel rirellii el klou el tekoi a tia el Oreor a klou a delengchokl er ngii el olterau er a klou el delengchokl er ker me ker er a beluu er a Belau el mei. Se er a lebo el secher, e merekong e ng tautediu. E merekong e ngii a soiseb a tower. Tir a, sei kid el tower a dirrek el rirellii tia el tekoi. Tia diak el ketengel ngar er ngii a tower. Le ikel bebil er a beluu er a Babeldaob, me ak medengelterir tirka el rubak el obekul aika el beluu el mla mad e ng mo er ngii a tower. Ng di a uchul me ng kuk kora kmal mlo klou el kede highlight er ngii el tekoi a tia el Oreor e ngka kid a Ibedul er a bo lokeim el rak er a Ibedul, me ng dirkak el kora change. E merekong e klou a delengchokl er ngii me se er a ldul a se ng tower. E te betok el chad a diak lolechesuar tia el tekoi e ketengir el mo er a chelsel. Ng di, of course, e bebil er a beluu er a Babeldaob, me a bebil er a beluu a mla ngar er ngii a chelsel, me ng ngar er ngii a understanding er tir. Sei kid a dirrek el kmal rirellii le ng diak di bla el impact er a kodellel ngka el rubak, sel impact er a tower el mo er a siobai, me a rebek el chad, me a, you know, a community. So, aika kid el four el event, a kumdasu e ng sebeched el uasei, ng mle define er tia el rak er a 2021. Sei kid e Ngirmang e klou el tungul meskau. E di meskau ngka kid el ker el mo er ngii e kam continue er a mek. Ke mle mention el uasei ng ngar er ngii a 15 el, 15 el bills el llach el mla pass, el bla lsign el mo llach. Aike el ngar er a llach e ua ngera impact er ngii? A kumdasu e sel kot el klou a impact er ngii me a lechub e ng klou a rongel me a Belau er chelechang sel mo change a klengar er kid sel llach er a tax. Oh, sei. Sel llach er a tax a, le se completely change a, me a meruul tia el kuk ta er a teletael er a tax el dousbech er ngii, se a bo dokot el Merikel el mei. E merekong e tia mei el completely kmal ngodechii. Me ng dirrek el kid a president el mo touch er ngii el uase, sel kakerous er ngii a basically ng uase, a tia kid el kuk mechut el tax el dulua el mei, a uase, kede smuk a udoud e bo kau mo er a tax el uriul. E tia el kuk beches a uase, ng di kmeed er a kemelachel me a klalo aikang, e kede ua klou er a tax me. Sei kid me ng bleketakl el uase a tia el beches el tax a ungil er a government, E ungil er a rechad er a business. Se di kata. E kid a diak do. E a consumer, so. O, e diak, e le sei kid, kuk ngii a champion er ngii, me ng uasei ng mo ungil er a kid a rechad, e di kumes a sei a se ngera, jury is still out. Still out, e tia mo oureor er a 2023. Sei kid a, e a kumdasu e le tia kid el, aike el meklou a ultutelel sel llach el kirel a corporate registry, me tia kid el llach el kuk kirel a digital, a digital residency, me sel kirel a cryptocurrency. Sei kid el kot el dirk mo oureor er ngii. Me ng chelecha kid a ikel domes el llach, a ta er a meklou a ultutelel ngka el rubak a bring up er ngii, sel llach er a budget. E president a mle iaksuk a se ng mo er ngii a hearing, me te kuk di mle tir el meruul er a internal hearing, di mla mo er ngii er a beluu. Sei kid a ta er a kuk klou a ultutelel e ng dosak er a udoud el uchul me ng sebechel a kabelment er kid el remurt el me lmuut er chelechang. Me ng aike kid a ikel llach, e kede ngar er a tekoi er a llach, me ng locha kired el medengei el uasei, kumdasu e de bo er a ultutelel a llach, e kede medengei el uasei, aike kid a ikel mla pass a ikel meklou el case er a ngerua belchad me a Mexico, e kmal betok a meklou el case el dirk medechel el dirkak el dilubech er aika el meklou el rak e mlo attention er a rechad el oba klisiich a kabelment e dirkak bo loureor er ngii. E merekong e ng di locha sel tekoi er a mekngit el kar, a sei kid a kmal klou a ultutelel. Ngar er ngii a sel, e medengei el uasei ngike el mle ngar er a bab el bulis e mle tor a ta er a beluu, e mle seksik er sei kid, me chelechang ngar er a kelebus. E le a ta er a kmal klou, e ka tirke el redil el for the first time, te di ngar er a bab el redil me a lechub e te ngar er ngii a connection er tir el mo er a meklou el family er a Belau, e merekong e sils er a kelebus, e ng ua kelebus el kuk el me lmuut er chelecha el taem, me a dirrek el chad er a Huriping. Tirke el ikel meklou el case, sel kot el klou el kmal mle soiseb er a Belau, ngike kid el kuk el chad er a Huriping el Daiksang. Mle involve er sei kid, me a kelebus me a last week e te mle deport er ngii, e ngar er ngii ngike el kuk chimo er ngike el